Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, welcome back to my channel Ayu Jessica. Jadi guys, di video kali ini aku tuh bakal ngasih kalian tutorial cara menggunakan suara yang getaran-getaran yang ada di TikTok itu. It's so many people kayak nanyain ke aku, "Kak, gimana sih cara bikin suara kayak gitu tuh?" Tunggu dulu. Kalian mau dengar suaranya kayak gimana? Kayak gini. Nah, kayak gitu ya guys, suaranya kayak corona check, kayak gemetar-gemetar gitu loh. Oh ya guys, maaf ya kalau aku jarang bikin video, you know lah. Kalian bisa lihat nonton video aku yang sebelumnya. Ini aja aku sempetin bikin video ini karena banyak banget yang tanyain gimana sih cara bikin kayak gitu. Sebenarnya gampang banget guys, ini bukan masalah dari handphonenya sih. Mau iPhone atau Android juga bisa, gampang banget. Cuman kalian harus pilih-pilih cari aplikasi yang apa sih, yang kayak bagus, yang cocok sama handphone kalian lah. Kan ada beberapa versi, aku lihat ya di Play Store itu kayak banyak banget yang aplikasi TikTok. Jadi kalian pilih aja salah satu yang TikTok menurut kalian yang bagus gitu sih. Oke, nanti aku bakal share ke ininya, share cara bikin suara kayak gitu. Tapi sebelum kalian nonton videonya, jangan lupa kalian klik subscribe dulu, like dan komen, dan share juga ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa kalian juga tinggalkan komentar, biar aku makin semangat buat upload videonya guys. So ya, thanks for watching banget buat kalian yang tinggalkan komentar, like dan subscribe juga. Thank you. Kita langsung aja ke video tutorialnya. Ini dia tutorialnya. Oke guys, jadi pertama-tama kalian harus buka aplikasi TikToknya dulu. Kayak gini. Aku pakai TikTok yang versi berapa gitu. Aku tunjukin ke kalian dulu. Begini aja ya. Terus kita klik aja yang di tengah ini. Aku bakal pilih kuas. Nah, ini yang di tengah ini untuk membuat video yang terbaru. Oke. Karena ininya agak di sini, kita bakal pindahin karena kita bakal bikin video yang terbaru. Nah, ini dia diri aku yang baru bangun bobo dan aku bakal ngasih kalian tutorial. Ini aku bakal rekam yang 15 detik yang di tengah ini. Kayak gini. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Atau enggak kita bakal bilang kayak gini, corona check, kayak gitu ya guys. Oke, jadi ini videonya udah jadi. Kita yain aja di begini. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di sini tuh ada yang namanya efek suara guys. Atau enggak kita bakal bilang kayak gini, bakal klik yang efek suara itu. Kayak gitu ya guys. Bentar. Halo guys, kita kasih nggak ada soundnya dulu. Kita bakal download yang bergetar kayak gini. Yang ini ya guys, getaran. Jadi kalian bisa lihat di sini ada efek suara, ada pilihan gitu, ada beberapa pilihan. Dan kalian klik efek suara. Jadi mau kalian handphone kalian iPhone atau apa, kalian bisa pilih. Nah, jadi kalian tinggal klik yang bergetar. Terus kalian naikin kayak gini suaranya. Warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Atau enggak kita bakal bilang kayak gini, kayak gitu ya. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Atau enggak kita bakal bilang kayak gini, kayak gitu ya. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome. Nah, kayak gitu guys suaranya. Kalau misalnya mau ganti juga dengan suara-suara yang lain bisa juga guys. Ada macam-macam suara kok di sininya. Kayak gitu, mau elektro. Ada beberapa banyak suara sih guys, kan tinggal pilih aja. Bilang kayak gini, gitu ya guys. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Atau enggak kita bakal bilang kayak gini, kayak gitu ya guys. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Atau enggak kita bakal bilang kayak gini, kayak gitu ya guys. Warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Oke guys, itu aja sih tutorial dari aku. Mudah banget kan guys.
So thanks for watching. Jangan lupa kalian subscribe dan like dan komen juga. Gampang banget kan tutorialnya. Kayak gitu doang guys. Masa sih kalian nggak bisa? Gampang banget. Kalian tinggal selalu update aplikasi TikTok kalian. So kalau mau kalian handphone kalian iPhone ataupun Android sama aja, semuanya bisa. Oke guys, jadi kayak gitu tutorialnya. So thanks for watching and see you on my next video. Bye bye. Jangan lupa kalian subscribe ya guys. Thank you so much.